Nyob zoo peb txhua leej txhua tus, kuv yuav coj peb moog saib cov tsaj ntawv kws nub nua peb kawm na, ok. So nub nua ces peb kawm txug cov tsaj ntawv kws peb hu has tas vowels. Cov vowels nuav no ces nwg muaj tsib tug na. Sometimes nwg kuj muaj rau tug rua tug tsaj ntawv hu ua Y, but tug Y nuav no ces nwg tsi tshua muaj ntau, ces cov kws muaj tsib tug nuav no ces txhaj le yog cov kws nwg muaj nyob rua huv peb cov ntawv Amelikas kws peb hu tas vowels. Ces nwg muaj ob hom vowels, ok, nwg muaj ob hom vowels kws peb yuav lug kawm nub nua. Ib hom vowels no ces yog cov long vowels, ib hom no ces yog cov short vowels. Ok, ces kuv yuav coj peb moog kawm txug nub nua na. Nub nua kws yog cov peb hu tas vowels. So nyob rua ntawm tsib tug nuav los yog rau tug rua tug Y nuav no ces peb hu tas A, E, I, O, U, sometimes Y. Ok, so peb muaj tsib tug nuav, mainly ces yog tsib tug nuav ntau dlua. Ok, ces tsib tug nuav no ces yog cov cim na, peb hu tas cov cim, lug Moob peb tas cov cim los yog cov suab. Tab sis mas peb tug nuav, tsib tug nuav no ces yuav tsum muaj nyob rua huv ib lu lug mas txhaj le peem tsheej tau ua ib lu lug no na, ok. Ces cov tsib tug tsaj ntawv nuav no ces at least tsawg kawg nkaus yuav tsum muaj ib tug nyob rua huv ib lu lug mas txhaj le peem tsheej yog ib lu lug tag tag no. Yog tas koj tsi muaj ib tug tsaj ntawv le nuav nyob rua huv ib lu lug no ces nwg peem tsheej tsi tau ua ib lu lug has le no na, ok. So cov vowels nuav no ces peb muaj ob hom vowels. Ib hom no ces yog long vowels, ua ib hom no ces yog short vowels. Ok, ces hom long vowels no ces nwg has tas A, E, I, O, U. Ok, A, E, I, O, U, Y. Ces nwg has lawv nraim le kws peb has cov alphabets le hab xwb na, ok, nwg has lawv nraim le. Tab sis mas peb hu tas long vowel no ces nwg muaj ib tug cim kws peb hu tas tug txuj line lossis qhov hyphen lossis txuj line es nyob above cov tsaj ntawv no, nyob sau taub hau cov tsaj ntawv no, ces peb hu tas long vowel. Ces nwg has tas yog nwg sau ib lu lug ces nwg sau tas, nwg has le nuav na, a, lake, cake, bake. Ok, tej yaam zoo le nuav no ces nwg has lawv nraim sound nrov zoo le kws tug A kws peb has le os. Ok, ces nuav peb txhaj le hu tas long vowel. Now tug short vowel ne nwg ho has le caag no na, ok, cov short vowels no ces yeej yog A, E, I, O, U tuab yaam nkaus le hab os. Tab sis mas tug short vowel no ces peb hu a, e, i, o, w, in. Ok, in. Ces tug Y in no ces ib yaam le kws tug in no hab os. Ok, i, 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 i. Ok, hu ntawm nuav no ces peb long vowels no ces peb tas A, E, I, O, U, Y. Ok, tug Y nuav no ces peb hu, nwg sound le I no hab na, ok, nwg sound zoo le tug I hab os. That's why tug Y no ces txhaj le sau, txhaj le muab sau lug rua ib lu lug no ces tas fly, fry, shy, ok, spy, yog tej yaam zoo le nuav no ces nwg sound zoo le kws tug I le no na, ok. So peb mus has ua ke na, peb has ua ke tas a, lake, cake, bake. Ok, ces tug I ne, tug I nwg has long vowel nwg has le caag? I, please, cheese. Okay. Tus I no ces peb hu tas I, kite, bite, mice. Ho tus O ne, O ces peb hu tas o, goat, close, boat. Tus U ne, tus U ces peb hu u, you, blue, flute. Tus Y ne, yog peb muab Y lug ua long Y, long vowel ne peb hu li cas? Peb tas y, fly, fry, shy. Okay. Ces tus short vowel ne, cov short vowel ne no ces nws has txawv zog cov long vowel no na. Okay. Cov short vowel no ces yeej yog peb yeej siv cov tsaj ntawv A E I O U tuab yam nkaus tab sis mas nws has txawv zog na. Cov short vowel no ces nws tas a, a, apple, bat. Tus E short vowel ne nws has li cas? Nws tas e, egg, elephant. Ho tus I short vowel ne nws ho has li cas no? E. Okay, peb hu tus I hu tus E no, short vowel ces peb hu e, igloo, it, fit. Ho tus short vowel rau tus O ne peb hu li cas? O, o, October, mop. Tus U nyob rau short vowel ne ces peb hu tas a, a no, a, umbrella, butter. Okay. Ho tus Y kws nyob rau short vowel ces peb hu e, tuab yam nkaus li tus E no, tuab yam nkaus li tus I peb hu tus E no. Okay. Ces peb ntawm no ces peb tas Y, short Y ces peb tas e, gym. Okay, gym. Okay, so nuav no ces yog cov short vowel hab long vowel na. Okay, es kom peb ncu moog li ntawd. Tag nrho ncu ntsoov tas tag nrho ces peb muaj tsib tug vowel, ces sometimes tus Y los nws siv tau ua vowel tuab yam nkaus hab no na. Okay, ces ntawm nuav no ces peb has moog tas no, thaum kws peb lug sau ib kaab ntawv ne peb yuav sau li cas ib kaab sentence na, es yuav ua li cas txhaj li yog complete sentence no na. Ua ntej tshaj plaws no ces peb yuav lug sau has tas no ib lub npe na yom. Lub npe no ces peb yuav sau lub npe le kws ib lub npe tuab neeg na. Ib lub npe tuab neeg no ces peb yuav sau lub npe has tas tus tuab neeg ntawd nws lub npe hu cas. No, ib yam kws peb sau tas Kab yuav moog ua hauj lwm no, Kab yuav moog ua hauj lwm nub no. Okay, ces kuv sau tas Kab Muas is going to work today. Okay, is going to work today. Kab Muas yuav moog hauj lwm nub no na. Nws muaj ob peb yaam sau dlaag tab sis mas nws sau le nuav, nws sau le nuav yog ib qho kws peb tas Kab Muas yuav moog hauj lwm nub no. Ces nws ho muaj qhov kws tas Kab Muas puas ua hauj lwm nub no na, puas moog ua hauj lwm nub no no na. Okay, ces sau ib qho tas is Kab Muas going to work today? No ces peb tso tus question mark rau tom qaab no los. Kaab ua ntej no ces yog ib kaab statement los yog ib kaab sentence, ces txhaj le tso lub period rau tom qaab no. Okay, lub nuav yog hu ua period no na. Ho tus nuav ces yog tus question mark. Okay, ces thaum kws peb nug lub lug nug lawm no ces peb yuav tsum muaj lub lug nug nyob tom hauv ntej no no. Tab sis mas txhua txhua lub kaab sentence na, ces tus tuab neeg lub npe, nws lub npe na, thawj tus tsaj ntawv lub npe hab lub xeem na yuav tsum yog tus tsaj ntawv luj no na. Okay, mas txhaj le yog lub npe tuab neeg no na. Okay, txawm yog npe tuab neeg, okay, cov kws peb yuav tsum sau tus tsaj ntawv luj ces lub npe tuab neeg, okay, lub npe tuab neeg, tus lub npe hab lub xeem na ces thawj tus tsaj ntawv ntawm lub npe hab lub xeem ces yuav tsum yog tus tsaj ntawv luj os. Ib lub company npe, ib lub company npe, ib lub paab roj, okay, ib lub restaurant, chaw noj mov lossis ib lub business npe, ces yuav tsum yog tus tsaj ntawv thawj thawj ces yog ib tug tsaj ntawv luj no na, okay. Qhov chaw lossis lub teb chaws lossis nyob rau ib qhov chaw twg es puab yeej muaj lub npe na, no ces yog koj has kag lub npe hov no ces koj yuav tsum sau tus tsaj ntawv luj no na, okay, rau tus thawj thawj tus tsaj ntawv yog tus tsaj ntawv luj no. Xws li kws United States of America, United States of America no ces koj yuav tsum sau tus tsaj ntawv luj rau txhua txhua tus ntawv kws nyob rau tom hauv ntej na, ces txhaj li yog koj sau ntawv yog no na, okay, United States of America. Ces cov nuav puav leej yog cov tseem ceeb os, okay, cov tseem ceeb ces koj yuav tau sau tus tsaj ntawv luj no na. Nyob li kws tas Vietnam no ces tus tsaj ntawv luj ces yuav tsum yog tus tom hauv ntej. Laos, tus tsaj ntawv luj yuav tsum yog tus tom hauv ntej no na. Okay, ces nyob li kws lub npe na, lub npe taj laj, npe taj laj, npe kws nyob rau online lossis nyob tom tej lub npe, koj pum lub npe ces yuav tsum yog lub npe tus tsaj ntawv luj os, okay, txhaj li yog koj sau yog no na. Whole thing no ces yaam khoom na, ib yaam khoom lossis ib lub dlaab tsi na es puab yeej muaj lub npe hov lawm es puab tis lub npe hov li caag ces koj sau ces koj yuav tsum sau li hov no na. Ces xws li kws thing, li kws artificial intelligence, AI na yom. AI no ces yog koj tag tag mas AI no ces nws sau tag nrho ces yog li no na, artificial intelligence. Okay. Tab sis mas yog koj sau tuab tuab lug xwb no ces koj sau tus AI no xwb, tab sis mas yuav tsum yog tsaj ntawv luj no. Okay. Ho artificial intelligence no ces ob tug tsaj ntawv luj ces yog ob tug tom hauv ntej na. Okay. Ob tug tsaj ntawv luj yog ob tug tom hauv ntej. Ces li kws Great America, Great Adventure, World Disney, tej nuav los tus tsaj ntawv tom hauv ntej yuav tsum yog tus tsaj ntawv luj no. Okay. Mas koj txhaj li sau tau ntawv yog na. Ces txhua txhua tus tsaj ntawv nyob rau ib kaab sentence na, txhua txhua tus tsaj ntawv xub thawj na, txhua txhua tus tsaj ntawv xub thawj ntawm kaab sentence ces yuav tsum yog tus tsaj ntawv luj no na. Okay, so the first letter of the sentence must be a capital letter. Txhais tau has tas nyob rau ib kaab sentence los kuj ib kaab statement na, ib kaab lug lug has na, ces koj yuav tsum tso tus tsaj ntawv tom hauv ntej ntawm kaab sentence hov yog tus tsaj ntawv luj no na. Okay. Ces koj mus xaus rau lub period dlub dlub no mas txhaj li yog ib kaab sentence no. Okay. Es kuas peb ncu ntsoov li ntawd es peb sau li ntawd es sub peb txhaj li yuav sau ntawv yog no na. Okay. No kuas peb ncu ntsoov peb cov vowels hab. Txhua txhua lub lug ncu ntsoov tas txhua txhua lub lug ces yuav tsum muaj at least tsawg kawg nkaus los ib tug vowel nyob rau huv mas nws txhaj pem tsheej tau ib lub lug no. Ces tsib tug tsaj ntawv no ces ntxiv rau tug y hab ces rau tug txhaj li yog cov peb hu tas vowels. Okay. Ces peb muaj ob yaam vowels, ib yaam ces long vowels, ib yaam ces short vowels. Okay. Es kuas peb ncu ntsoov li ntawd es coj lug rau peb xyum hab, es peb txhaj li yuav paub has tas yuav sau ntawv li caag, txhaj li sau tau ntawv no na. Okay. Li no xwb es kuv muab ob peb qho no coj lug rau peb saib li no xwb. Ntawm no ces kuv yuav muab cov dluab kws ua rau peb pum has tas no cov vowels ne zoo li caag, es cov tsaj ntawv zoo li caag na. sub peb txhad paub tas peb yuav moog saib, ua le caag peb txhad le paub tas yog tus tsaj ntawd zoo le caag no na. Ok, so ntawm nuav no ces yog cov long vowels no, ok, ces peb pum cov picture no ces peb kind of mus ntsis paub tas nws zoo le caag, ok. So cov long vowels no ces peb tas a, a, cake, plane, apron, ok. Hu tus e ne, tus e ces peb has tas eagle, keys, zebra. Tus i ne, tus i peb tas kite, bike, dinosaur. Tus o ne, tus o ces peb tas globe, snow, boat. Tus u no ces peb tas unicorn, cube, juice, ok. Cov nuav yog cov long vowels na, kws muaj txuj kaab khij ncaj qha le nuav rua sau cov taub hau no ces puav leej yog cov long vowels, ok. So kuv yuav coj peb moog saib rua cov short vowels na, ces cov short vowel no ces nws ho yog le nuav no. Short vowels. Ok, so nuav moog no ces kuv coj peb moog saib rua cov short vowels. Cov short vowels no ces nws yog le nuav, cov dluab le nuav na yom, es kuv peb pum. Short vowel no ces mej saib ntawm tus a ntawm cov taub hau nuav na, taub hau tag nrho ces muaj tus nyoos khau tseem tsawv le nuav na, ces peb hu tas short vowels. Ok, ces thaum kws koj sau ntawv ces tsis muaj tus nuav, tab sis mas yog tas peb sau cov tsaj ntawv nuav xwb no ces peb sau tas muaj tus le nuav txhad le hu tau tas yog tus short vowel no na, ok. Ces tus short vowel no ces peb hu tas a, a, apple, cat, hat. Ces tus e no ces short vowel rua e no ces peb hu tas e, egg, lemon, bell. Tus i ne, tus i short vowel no ces peb hu tas e, e, igloo, pig, fish. Tus o nyob rua huv short vowel ces peb tas o, o, octopus, clock, frog. Tus u, u nyob rua huv short vowel no ces peb tas a, a, ok, a, sun, bug, umbrella. Ok, ces nws taag le nuav na ces tsib tug nuav. Ces tus y kws nyob rua huv short vowel no ces peb hu tas e, e, le kws gym yom. Ces nws taag le hov na, cov short vowel ces taag le nuav lawm xwb os. Es kuas peb ncu ntsoov le ntawd peb moog xyum hab peb coj moog hu has taag zug hab practice es kuas peb has tau meej meej es nuav peb txhaj le paub tas tus long vowel hab tus short vowel yog le caag na, ok. Ua tsaug.